Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol 1-2. Hafaliadau cyflymiad cyson 2. Felly, yn y cyflwyniad ddiwetha, dython ni ar draws yr hafaliadau swfat. 4 chi fel arfer yn cael, am yr un ychwanegol un 4 wedi cael ei roi yn ni mwyn dod o hyd i hafaliad sydd ddim yn cynnwys yr cyflymder cychwynnol. Nawr, mae rhaid bod chi yn ei siwr bod y cyflymiad yn gyson cyn bod chi'n defnyddio rhain. Bwysig iawn. Os chi yn defnyddio X yn lle S, dyna'r hafaliadau. Mae yr un peth, a mae'r lleill yn defnyddio X yn lle S ar gyfer y dadleoliad. Enghraifft 1. Mae gronyn yn cyflymu'n gyson o ddisymudedd tuag at 1.4 metr yr eiliad sgwar. Darganfyddwch ei fianedd ar ôl 8 eiliad, felly dechreuwn ni gyda hwnna. Felly beth ni'n gwybod fan hyn, mae'n cyflymu'n gyson, so mae'n ni'n gallu defnyddio'r hafaliadau swfat. Mae'n dechrau'n ddisymudedd a mae'n cyrraedd 1.4 metr yr eiliad. Na beth ni'n nerfed gwneud gosod yr hafaliadau lawr ar ochr y papur arholiad fel bod fi'n gallu gweld pa un fi angen. Fi angen y fianedd, felly creu restr gloi'r gwybodaeth sydd gyda ni a rhai ni angen am yr unedau, yr newidynau. Bydd hyn yn ein helpu yn benderfynu pa hafaliad i ddefnyddio. Felly ni'n gwybod A, 1.4, ni'n gwybod bod yn dechrau ddisymudedd, ni'n gwybod bod T yn 8 ar ôl 8 eiliad, a ni angen yr bianedd, yr cyflymder ar ôl 8 eiliad. Ni ddim yn gwybod dadleoliad a ni ddim angen e, felly ni'n croesi hwnna mas. Felly dyna'r newidynau sydd gyda ni. Pa hafaliad ddefnyddio? Wel, yn y sefyllfa yma, dyn ni ddim yn gwybod nac angen gwerth S, felly ni'n mynd i ddefnyddio'r hafaliad sydd dim S ynddo, a fi yn haflu U plus A T. Felly, gosod mewn beth ni'n gwybod, U yn 0, A 1.4, lluosi 8, a ni'n cael 11.2 metr yr eiliad. B yn gofyn ni am y pellter mae wedi deithio erbyn i'w fianedd gyrraedd 25 metr yr eiliad. Felly eto gosod rhestr lawr, A 1.4 o hyd, U yn 0, T yn gyn i angen, croesio mas, V yn 25, beth yw'r dadleoliad. Felly defnyddio'r un sydd dim T yn fe, edrych trwyddo, dyna'r un sydd dim T, felly V sgwar yn haflu U sgwar plus 2 a S, gosod rhifau mewn, 25 sgwar yn haflu 0 sgwar, plus 2 lluosi 1.4 lluosi S, S yw hwnna, nid 5. Felly 6, 2, 5 yn haflu 2.8 S, S wedyn yn 2, 2, 3.2 metr ar gyfer B. C, yr amser mae'n cymryd i deithio 280 metr. Felly gosod lawr y newidynau ni'n gwybod, A 1.4, U yn 0, T ni angen tro yma, S yn 280, ni ddim angen V, croesio mas, edrych am pa hafaliad ni angen, pa un sydd dim V yno, S yn haflu U T plus hanner A T sgwar. Felly 280 yn haflu 0 plus hanner lluosi 1.4 lluosi T sgwar. 0 gyda ni fyna, felly does dim hafaliad quadratig, just T sgwar sydd gyda ni. Felly rhannu dy 0.7 a ni'n cael bod T yn 20 eiliad. Yn yr amser mae'n cymryd i deithio 280 metr. Felly dyna enghreifftiau o 3 math o'r hafaliad ni wedi defnyddio. Felly darllen y cwestiwn yn ofalus, gosod yr hafaliadau lawr, penderfynu pa un chi angen a cario ymlaen. Enghraifft 2.
Mae brec ar dren yn creu arafiad cyson o 0.375 metr yr eiliad sgwar. Darganfyddwch yr amser tuag at ddisymudedd o gyflymder 54 km yr awr. Na ni methu defnyddio kilometr yr awr, felly bydd rhaid i ni newid hwnna. A'r pellter sydd angen ddod i ddisymudedd o gyflymder 90 metr yr awr. Felly, yr hafaliadau byddwn ni'n defnyddio. Mewn cyflwyniad blaenorol nodwyd os oes gan gwrthrych cyflymder a chyflymiad gyda'r un arwydd ac yn yr un cyfeiriad, bydd bianedd y gwrthrych yn cynyddu. Ond, os oes ganddynt arwyddion gwahanol mewn cyfeiriadau gwahanol, bydd bianedd y gwrthrych yn lleihau. Mae angen i gyflymder a chyflymiad y tren sy'n breco, gan bod yn breco fod mewn cyfeiriadau gwahanol. Mae'n symud blaen, ond mae'n breco. Felly mae'n arafu, felly mae'r arafiad yn mynd yn erbyn mudiant y tren. Felly mae'n mynd i fod yn minws. Felly A, mae rhaid ni newid y 54 km yr awr. Felly lluosi gyda 1000 metr mewn kilometr a rhannu gyda 60 a 60 i gael eiliad metr yr eiliad. Felly mae hwnna'n dod i 15 metr yr eiliad yw bianedd y tren pan mae'n dechrau breco. Felly A, gan bod cyfeiriad chwythu'r dde yn positif, yw minus 0.375, yw yn 15, V yn 0, T ni angen, X, defnyddio X tro, mae yna'r change bach, a ni ddim angen hwnna, croeso mas. Felly pa hafaliad sydd gyda ni a dim S yna fe? Wel, yr un gynta. So V yn haflu U plus ata, felly U yn V yn 0, 15 yw U, minus A lluosi T. A T yw'r unig newidyn sydd ar ôl, felly ni'n gallu dod o hyd i T gan newid ochrau a rannu gyda 0.375 a ni'n cael 4 eiliad. Yr amser tuag at ddisymudedd oedd 40 eiliad. Felly, yr ail ran, y pellter sydd angen i ddod i ddisymudedd o gyflymder 90 km yr awr. Felly, ni'n gwybod nawr, ni wedi newid hwnna a ni'n cael 25 metr yr eiliad, 90 km yr awr, lluosi dy 1000, rannu dy 3600 a ni'n cael 25 metr yr eiliad. Cofiwch mae angen newid unrhyw unedau mewn i'r unedau SI. Felly A yn minus 0.375, U yn 25, na beth oedd dyn ni ddechrau, V yn dod i ddisymudedd, T dyn ni ddim angen, croeso mas, a X yn lle'r dadleoliad, ni'n defnyddio X yn yr enghraifft yma, ni angen. Felly, pa hafaliau sydd ddim yn defnyddio T, wel yr un ola. A dyna ni, gosod gwerthoedd mewn ar gyfer yr unedau. Felly 0 sgwar yn haflu 25 wedi sgwario plus 2 lluosi minus 0.375 lluosi X. A ni'n cael hwnna mynd ar term mewn X draw rannu dy'r 0.75 a ni'n cael X yn haflu 833.3 metr. Felly dyna'r pellter oedd e wedi teithio. Enghraifft 3. Mae car yn teithio heibio postyn golau ar fianedd 15 metr yr eiliad gyda chyflymiad cyson o 0.75 metr yr eiliad sgwar. 336 metr ymhellach i lawr yr rheol, mae'n dod ar draws ail bostyn golau. Faint o amser oedd y car wedi cymryd i deithio rhwng y dau postyn golau. Na bach yn wahanol tro yma, ac mae dyn ni ddau sefyllfa. Felly, gosod yr hafaliadau un ochr,
defnyddio llun, felly mae'n mynd heibio postyn golau ariannedd 15 metr yr eiliad gyda chyflymiad am y fe'n gyson, felly ni'n gallu defnyddio'r ein. A wedyn mae'n cyrraedd postyn golau arall mewn 336 metr. Felly, gosod lawr beth ni'n gwybod, A yn 0.75, cyflymder cychwynnol 15, F ni ddim angen, felly ni'n gallu croesi hwnna mas, T ni angen, faint o amser, ac S yn 336. Felly pa hafaliad sy'n dim F, wel, S yn haflu yw T plus hanner a T sgwar yn rhoi yn ni 336 yn haflu 15 T plus 0.375 T sgwar. Mae gyda ni fan hyn yr hafaliad quadratic. Felly, gosod popeth un ochr a gosod yn haflu 0. Felly, 0.375 T sgwar plus 15 T minus 336 yn haflu 0. Wel, naillai, chi'n mynd i ffactorio, defnyddio'r fformula, neu eich cyfrifiannell, a ni'n cael bod T yn naillai 16 neu minus 56. Wel, ni methu cael amser yn minus, dim yn y cwestiwn yma, felly mae T yn mynd i fod yn 16 eiliad. Enghraifft 4. Mae gronyn yn symud ar hyd yr uchelyn X gyda chyflymiad cyson. I ddechrau mae'r gronyn ar y pwynt 0. 2 eiliad yn ddiweddarach mae ar y pwynt 10.0 a 4 eiliad yn ddiweddarach eto mae gronyn ar y pwynt 24.0. Darganfyddwch cyflymder cychwynnol y gronyn a'i gyflymiad a didwythwch lle a pryd mae'n ddisymud. Felly, yr hafaliadau ni angen, i ddechrau mae e ar y pwynt 0, ni'n mynd ar hyd yr uchelyn X, felly ar ôl 2 eiliad, mae wedi cyrraedd y pwynt 10.0, a wedyn ni nes ymlaen mae wedi cyrraedd y pwynt yna. Felly ddechrau bant, defnyddio ni beth sydd gyda ni yma. Felly A ni ddim yn gwybod, ond ni'n gwybod bod e'n gyflymiad cyson. U ni ddim yn gwybod. F ni ddim angen, achos yr U ni angen dod o hyd iddo. T ni'n gwybod yn 2 eiliad ar gyfer sefyllfa yma. Am y S, mae dadleoliad wedi cyrraedd 10 fan hyn ar te. Felly ni ddim angen hwnna o gwbl. Byddwn ni angen i bedol ac A. Felly pa hafaliad? Ni'n mynd i ddefnyddio hon. Gosod y gwerthoedd mewn a ni'n cael 10 yn haflu 2A, 2 i bedol a 2A. Felly mae 2 newidyn ni angen dod o hyd iddo. So gael hwnna'n hafaliad 1. Gallech chi fod yn rannu 2 i gael 5 yn haflu U plus A. Ail sefyllfa, wel ni'n mynd i nid cymeryd o'r 10 i'r 24, ni'n mynd i gymeryd o'r 0 i'r 24, achos ni angen y cyflymder cychwynnol. Felly ni'n mynd i defnyddio o 0 i 24. Beth ni'n gwybod? A, ni ddim yn gwybod. I bedol, yr un i bedol sydd gyda ni. Ni ddim yn gwybod. Ni ddim angen yr F, felly croesi hwnna bant. T yn 6 nawr i gyrraedd i'r un ola yma. A wedyn mae S yn 24 ni'n gwybod. Felly, pa hafaliad? Yr un eto. Felly, UT plus hanner A T sgwar. 24 yw 6 U plus 18A. A mae dyn ni yr un ddwy newidyn eto ni angen dod o hyd iddo. Ni'n gael hwnna'n hafaliad 2. Gallai ni fod yn rhannu gyda 6 fyna i symleiddio fe. Felly mae 2 hafaliad yn ni. Datrys nhw unrhyw ffordd chi angen a ni'n cael cyflymder cychwynnol yn 5.5 ac A yr cyflymiad yn 0 minus 0.5. Ni'n cael y ddau yna mas. A didwythwch lle a pryd mae'n ddisymud. Felly mae'n ddisymud pan mae fi yn haflu 0.
Felly, defnyddio yr hafaliad yma. A ni'n gwybod sawl peth fan hyn, fi'n credu bod chi'n gallu defnyddio. Ni ddim angen, ni ddim yn gwybod yr S, felly hwn yr unig ni'n gallu defnyddio. Felly, y 0, mae'n dod i ddisymud yn hafelu 5.5 minus 0.5 t. T, i ni angen dod o hyd iddo. Mae t yn 11. Ni angen lle na'r ten. Felly lle, defnyddio yr hafaliad hyn. A ni'n cael y pellter. So 5.5 lluosi 11 plus hanner minus 0.5 lluosi 11 di sgwario. Ni'n cael 30.25 fel y lle mae'n dod i ddisymud. Pa amser gynta, achos oedd yn rwyddach i ddod o hyd iddo, a wedyn ble. Felly mae'r gronyn yn ddisymud pan mae t yn 11 a mae ar y pwynt 30.25, 0. Enghraifft 5. Mae'r pwyntiau A B 200 metr wrth ei gilydd ar linell syth. Mae gronyn P yn dechrau o A gyda chyflymder cychwynnol 3 metr yr eiliad, yn teithio yn union tuag at B. Mae'n teithio ar hyd y linell sydd gyda chyflymiad cyson 1.8 metr yr eiliad sgwâr tuag at B. 5 eiliad yn ddiweddarach, mae gronyn arall Q yn dechrau o ddisymudedd yn B ac yn teithio ar hyd yr un llinell gyda chyflymiad 2.4 metr yr eiliad sgwâr tuag at A. Darganfyddwch ble a phryd bydd y ddau ohonyn nhw'n gwrthdaro. Wel, mae'r un amser bod B wedi dechrau 5 munud yn ddiweddarach. Felly mae 2 sefyllfa dyn ni fan hyn, felly bydd angen hafaliadau cydymserol eto. Felly gosod yr hafaliadau un ochr, chi gael gwybod pa un i ddefnyddio. Felly gronyn A, gronyn P yn mynd o A gyda chyflymder 1.8 tuag at B. T yn dechrau ar y pwynt amser mae A, P yn gadael A. B yn mynd i adael, Q yn gadael B gyda chyflymder yn y cyfeiriad arall 2.4. Ond mae amser yn mynd i fod yn llai. Felly, pan mae P yn teithio am t eiliad, gallwn ni ddefnyddio extra yma yn hafelu ut plus hanner a t sgwâr. A mae hwnna'n rhoi i ni ar gyfer P nawr 3t plus hanner lluosi 1.8 lluosi t di sgwario. Felly, tacluso hwnna, ni'n cael 3t plus 0.9 t sgwâr ar gyfer y pwynt P. Ar gyfer y pwynt Q, mae'n teithio 5 eiliad yn llai. Mae wedi dechrau 5 eiliad ar ôl, felly mae'n mynd i fod yn teithio 5 eiliad yn llai i gyrraedd yr un pwynt lle maen nhw'n gwrthdaro. Felly, eto yr un hyfaliad, felly 0, achos mae fe'n dechrau ddisymudedd, lluosi t yn t minus 5, plus hanner lluosi 2.4, lluosi t minus 5 di sgwario. Felly, mae'n ail hyfaliad ni yn xq yn haflu 1.2 lluosi t minus 5 wedi sgwario. A maen nhw'n cyrraedd yn yr un amser. A mae'r pellter rhwngddyn nhw yn 200. Mae'r pellter maen nhw wedi teithio, cyfanswm y pellter maen nhw wedi teithio yn 200. Felly, gosod xp a xq yn hafelu 200. Tacluso, lluos y bracet mas, a casglu termau, felly mae 0.9 t sgwâr plus 1.2 t sgwâr yn rhoi 2.1 t sgwâr. 3t minus yr 12 t wedyn yn rhoi minus 9 t, a wedyn y rhifau yn plus
30 a dod â 200 draw, a ni'n cael minus 170 ar gyfer y term ola. Felly, hafaliad cwadratig, naill ai yr fformula neu eich cyfrifiannell, a ni'n cael bod t yn naill ai 11.39 neu bod e'n minus, a ni ddim angen y minus, felly mae t yn haflu 11.39. Na'r pryd, ble, well, felly gosod y mewn unrhyw un o'r hafaliadau yma, a ni'n cael bod y pellter o A, wedyn ni am ni fod yn 151 metr. Gwrthdaro yn digwydd pan mae t yn 11.4 eiliad ar bwynt 151 oddi wrth A. Felly mae rhaid chi feddwl am ba sefyllfa sydd â chi, gosod y senario, a wedyn gweithio mas os oes angen hafaliadau cydnamserol, wel, cario ymlaen a wneud hwnna. A dyna ddiwedd cyflwyniad yna.